Аҳазалхратә тарифқәеи ҳтәылахь иҭаргало лицензиа ззутәу аалыҵқәа рсиеи рышьақәырӷәӷәара. 2023, 2024-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсни Урыстәылеи рыдәныҟатәи аусқәа рминистррақәа рыбжьара аусмҩаԥгатәқәа рыплан апроект. Ииасыз ашықәсазы ареспубликатә биуџьет аҟны иаанханы иҟоу аԥарақәа рхархәара. Аминистрцәа реилазаара арезервтә фонд ахархәара азҵаарақәа уҳәа ирыхәаԥшит аминистрцәа реилазаара аилатәараҟны. Ақыҭанхамҩа аԥхасҭа ӷәӷәа азҭо агыгшәыг рхыԥхьаӡара аиҵатәразы иҟаҵатәу атәы зҳәо адокумент аминистрцәа ирыдигалеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа. Уаҟа ишаҳәо ала, хәажәкыра 1 инаркны, рашәарамза 1-нӡа араионқәа рҿы иҟоу ашәарыцаҩцәа ргәыԥқәа еиҿкааны агыгшәыгқәа рышьра еиҿкаахоит. Аминистрцәа реилазаара ақәҵарала ақәыџьмақәа зшьыз 5556 мааҭ изыршәоит, абгалаџ зшьыз 2779 мааҭ. Арҭ аусқәа рымҩаԥгаразы аминистрцәа реилазаара арезервтә фонд аҟынтәи иазоужьуп 500 000 мааҭ аԥара. Иара убас иазоужьуп 100 000 мааҭ иршьыз агыгшәыг аҭыԥ ақәҵаразы. Аилатәараҿы иара убас ирыхәаԥшит Донбасс иҭахаз Аԥснатәыла ауаа ҩыџьа рҭаацәа ацхыраара рыҭара азҵаара. Ааигәа иҭахаз Зыхәба Никита Баҭал иԥа иҭаацәара ацхыраара раҳҭоит. Уи иара ҭаацәара даламлаӡацызт, ахшар имаӡам, аха ацхыраара раҳҭоит, иани иаби ацхыраара роуеит, арзаҳал зҩыз иан лыхьӡала миллионк ацхыраара аҟаҵара азыҳәан иахьа иҳадҳакылеит ашәҟәы. Иара убас убра иҭахаз, Донбасс иҭахаз Абиџьба Маҭбеи Роман-иԥа иҭаацәара, уи иҭаацәараҿы дыҟоуп иара иԥҳәыси хҩык ахәыҷқәа, 18 шықәса зхымҵыз хҩык аӡӷабцәа. Убра убысгьы иҳадҳкылт миллионк ацхыраара лоурц азыҳәан ахәыҷқәа ран. Иара анаҩс аҩбатәи ашәҟәы ҳадаҳкылеит есымза ахәыҷқәа хаҭа-хаҭала рыхьӡала 10-10 000 мааҭ, уи 30 000 мааҭ есымза ироларатәы, 18 шықәса рхыҵаанӡа, анаҩс аҵара иацырҵозар, 23 шықәса рхыҵаанӡа убри ацхыраара роуларатәы. Иара убас аминистрцәа реилазаара аилатәараҟны иазааҭгылеит атәанчаҩцәа ашәҟәы реиҭаҭаҩра. Уи мҩаԥыслоит хәажәкыра 1 инаркны лаҵарамза 31-нӡа. Хымз рыҩныҵҟа ҿыц ашәҟәы зыҽҭазымгалаз ртәанчахәы аанкылахоит. Уи анаҩс, даҽа фымз рыҩныҵҟа ашәҟәы иҽҭаигалар, ибжьахаз зегьы еицҵаны изшәахоит. Фымз рышьҭахь атәанчаҩы данааиз амш инаркны ауп итәанчахәы иҭара ианалаго. Раԥхьа иргыланы иаҳҭахуп еилаҳкаарц, иаҳҳәап, зыԥсҭазаара иалҵыз, аха ашәҟәы иҭарымгалаз, иԥсҭазаара дшалҵыз, убрырҭ анаҩсгьы аԥара рзоужьра иаҿуп. Иаҳҳәап, даҽа категориак ыҟоуп, атәанчаҩы ара закәанла изауз, Аԥсны аҩны далҵны, ҿыц анхара даҽа ҳәынҭқаррак ашҟа дцазар. Аҵыхәтәантәи мҩаԥаҳгеит хәышықәса раԥхьа, уи аахижьҭеи аамҭа рацәаны ицеит, иахьа нас иахәҭоуп, иаҭахуп, ҳаԥхьаӡоит. Ари мҩаԥгахоит ақалақь Аҟәеи араионқәа асоциалтә еиқәыршәара амаҵзурақәа рҿы. Атәанчахәы ипаспорт, Аԥснатәылауаҩ ипаспорт иманы днеироуп убра. Иара убас атәым ҳәынҭқарра тәылауаа ара инхо Аԥсны аҩнуҵаҟа закәанла, урҭ иара ишахәҭоу еиԥш, вид на жительство захьӡу ашәҟәы рыманы инеироуп. Дыҟазар уи аҩыза атәанчахәы, игәабзиара иахырҟьаны дзымнеиуазар абарҭ амаҵзурақәа рышҟа, игәылацәа роума, иуацәа роума дыздыруа, арзаҳал рҩыр ҟалоит, убри инақәыршәаны аспециалистцәа иара иҩны инеины уа ашәҟәы дҭаргалоит. Аиҳабыра адгьылтә зҵаарақәагьы ирыхәаԥшит. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа рнаҩс ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистри аҳазалхратә усбарҭа ахантәаҩи ҳазҭалаз ашықәс ҩымз ирылагӡаны русуразы аҳасабырбақәа ҟарҵеит. Иара убас иазааҭгылеит амаининги акриптовалиутеи знапы алаку русура аанкыларазы иаԥҵоу ареспубликатә штаб аусура. Уажәшьҭа хымчыбжь ҵуеит аштаб аус ауеижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡаны иԥшааны иаҿыхын 1200 инареиҳаны амаинингтә аппаратқәа. Ари атәы аилатәараҟны дазааҭгылеит аԥыза-министр ицхырааҩ Дмитри Шамба. Аштаб аусура анаҩсгьы иацҵахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.